magairo na hauka sari masewera after ndekuti akhama wazochuluka pa service station akudikirira fuel panepo, and then fuel wabwera ndikupezo zoti enake ndi chikontena chawo kuyamba kuthira fuel wochuluka, ndi magayi bona zimene zokuti magayi awawo kuti kuzikhala bwanji akasasa chikontena chimene chikuti tikwanisanso kuthira fuel pamenepo, ndiye kunalero chimpwirikito osati masewera. Of course ndiye kuti magayi amene wa ena amatenga footage komano sitinathe kutolera bwinobwino kuti zinthu zimenezo zinachitika service station yakuti, komano potengera ndi conversation imene imayendera pamenepo zitokha kuti zachitika chigawo chakumwera uko, komano particular service station ende sitinathe kuitolera bwinobwino kuti ndipati mwina kwa amene tinali pamenepo titha kufotokoza comment section kuti zachitikira pa service station yakuti. Anyways magayi tisanapitire nkhani tate tingoona ko footage imeneyo kenako tipitire ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino. Inosakuoneni inosamuvideo muoneke inu chikasase chichindawo ife mafuta kutitsira lini chilolezwacho mukuonesera mazasira 1000 liters sizona mukapa nefesakadanda inu mukasase arasunani tikuti ichi chikasase fene tizona inosamukabhakira muoneke mumvideo muchikasase ichi nefe titsira chako ine ibira batali ikafika hapo sizona inu chikasase ichi nefe titsira chako akoneni kumene sizona zikuchitika ziya amerawo mawu atiunikire kuti ndizololedwa kuti munthu umodzi akathire mafuta mene mafuta akuvutira sizona chabwino taona komanso tamva mmene zinakhalira pa service station imeneyo magayi kuonesa kusakondwa zomweno ndizoona komanso ma frustrations ndi situation imene ikukhalira pano pa crisis yavuta kwambiri ndi anthu akhala mawa zochuluka kwambiri kudikira fuel, and then wina azikapeza zoti akubwera ndi chikontena chachikulu ngati chimenechi chimene most likely chitha kukhala over 1000 liters, ndeno kumaganizira kuti queue ili pamene papa kuti akazaza chimenechi tikwanisanso kuthira ife. Of course ena mwina kumazakhala ndi maganizo kuti magayi amene amatenga fuel ameneyi mwina apanga kona ife ni magayi apa service station imeneyi mwina nchifukwa chake amahauka, komano potengerano ndi kukula kwa chikontena chimenechi volume yake ndizovuta kwambiri kuti magayi amene anapanga konaivi kandi kuti ma petrol attendant apa service station imene ndizosatheka. Titha kuonanso mwenyeyo mmene amayankhulira. Of course ndi kuti mazayankhula achingerezi chake so pamenepo timaziwa kale kuti amwenye amene zimakhalira after ndi kuti ataona kuti magayi awo hauka chani komano kufotokozera ndi kumene kunavuta. Titha kunena kuti in general communication ndi kuti ndimene inavuta panepa. Chifukwa chimene chimachitika ndichonena kuti magayi ngati amene akamabwera kumathira fuel amakhala zonena kuti atenga permit kuchoka ku mera. Abungwe la mera amapereka special permit kwa makampani kandi kuti ma contractors ena ake amatha kuwapasa special permit kuti akafika ma service station ndi kuti asamavutike kupasira fuel. Ndeno chimene chimachitika ndichonena kuti magayi amene akandi kuti makampani amene akafika pa service station amene akuti aonese consumer installation license, of which ndi kuti pamene papa ndi kuti magayi amene anaonesa ndichifake anakwanisa kuwathirira mafuta ochuluka ngati motero. Amera amapereka permit kwa makampani kandi kuti ma contractors for amaziwa zonena kuti ma contractors tingoyerekeza amakhala ndi machinery ena ake, tingoyerekeza excavator chimashini choti singathe kufika pa service station chili ku site kuna kwake komano chimafuna mafuta ochulukanso kwambiri. So the only way ndi kwapasa permit kuti anthu amene watha kumagula fuel ndi kumapita kumene kuja kumakapanga fuel zimachinery zawo. Enanso mwina timatha kusatira bwinobwino ena mwina sitidziwa kuli ma contractors ngati Afro Egypt meneno amakhala kuthamanga ndi zimadramu komanso zimakontena ngati zimenezi makapanga fuel ma genset matawa umu a TNM kapenanso Airtel ndi cholinga choti network ikhale iliko ku Malawi. Kuphatikiza panepo makampanies ena amakhala ndi machinery ma genset makampanies awo ndi kuti apange run zimenezonso amafuna fuel ochuluka. That's why kumapezera zonoti akupeza permit ngati imeneyi. Kuphatikiza panepo kuli alimi ena ndi kuti alimi akuluakulu amakhala ndi zimawater pump zikuluzikulu njira yakenso ndi kuti ndi yokhayokhayo. So pamene papa zinangochitika kuti anthuno atopa potengera ndi imene situation ilili. Komano nkhani yakulu ndi imeneyo amera ndithu amene akupereka authorization kwa magayi amene wakuti asamavutike akapita kukapeza fuel ma service station. Of course amera pochita zimenezi amachitira kuti pasama
mukhale holding iso mwina soti makhale kumva zonena kuti amera alanga ena ake amene amachita holding mafuta ndekuti upeze zoti ogula papampo mafuta ochuluka kwambiri malitazi ochuluka kwambiri kuchoka pamenepo ndekuti kupita ku madera ena ake kumakagulitsa mafuta amenewo pa mtengo okwera. So popewa zimenezo nchifukwa amapereka permit imene. Of course ma regulations ngati amene ndi abwino amathandizira kwambiri kubweretsa sanity ambiri timatsatira bwino kuti zinthu zikafika ngati mene zili padakali panopa. From experience yambuyomo ndi muchati maona kuti magaye ama filling station makhala kubisa mafuta akatero choncho kumapezeka zonena kuti kuuza anthu kuti mafuta atha chani anthu akabalika iwo ndikuti usiku kuyamba kugulitsa mafuta amene akugulitsa koma kaigone ameneno akaoda mafuta amenewo basi kumapitano kumakagulitsa pa black market. Chifukwa chake ankabwerano ndi mabani ngati amenewo omanena kuti anthu mwina asamapezeke kuti agula mafuta muzigubu chani nkhani zake zimakhala ngati zimenezi popewa kuti anthu asamakhale apanga abuse system. Of course timaonanso kuti futa ndekuti ukazoti situation yapanga izi mafuta amba kupezeka bwinobwino nthawi zambiri bani ngati imeneyo amatha kuipanga lift nthawi zina amaipanga maintain potengeranso kuti pali adambwali ena ake amene amapeza zoti mwina nthawi ijayo imene kumapeza zoti fuel akuchipa ku Malawi mulamuliro wa Dr. Laza paja magaye amene aja ankapanga subsidize fuel zimene zimapangisa zonena kuti maiko ena akhale odula ku Malawi akhale ochipa then magaye ena amapeza advantage pa zinthu zimene kumapeza zoti akumaoda fuel ku Malawi kula ndekuti kochuluka kwambiri zimadramu zambirimbiri kumapeza zoti akutulusa kuchoka ku Malawi pena kumapitisa ku Zambia ena amapeza zoti akupitisa ku Mozambique. Chisanzo chabwino ndi incident imene inachitika ku Nkhotakota mchaka cha 2025 mwali mu April mmenemo mmeneno magazi anagwidwa ndi apolisi ndekuti after ina kana kapanga tipi ananyamula to madrums okwana 99 madrums a fuel amene madrums amenewo ndekuti 89 anali a petrol pameneno madramu okwana 10 anali a diesel. Ndi nthawi imeneyo apolisi atawerengera kuchuluka kwa mulingo wa malitazi amene magazi amenewo amafuna panga smuggle kupitisa ku Mozambique amakwana to 19,700 liters yomwe ndochuluka kwambiri imenenso ndi lose ku dziko la Malawi. Paja incident imeneyo inachitika mnali mu April mchaka chimenechi cha 2025 pamene magazi amenewo amagwidwa ku Kayange beach chakumene ku Nkhotakota after ndekuti anayamba kukweza boti madrums amenewo ndekuti kafanzina akapanga tipi ya polisi pamenewo polisi imathamangira kumene kukagwira ndekuti magazi omwene mainawo anali Emmanuel Matumba ameneno anali mwini filimu pa tiru imene anagwiranso ndekuti Joao Mdala ameneno amaonera kuti apanga opalete boti imene imanyamula madrums amene force tinaona kuti anawapitisa pa khoti kumeneno Emmanuel anawachacha kumene kuti alipire ndalama yakwana 5 million pameneno Joao anamulipirisa 1 million kumene. So zonsezi amera amachita dala akuopanso kuti anthu ena asakhale apanga abuse system nde ngakhale kuti amapereka permit imene kumano priority ya mera imakhala yonena kuti fuel azithidwa matanki agalimoto chifukwa chimene apangira zimenezo amaziwa zona kuti ikazona kuti kuli transport galimoto zikhala zikuzungulira anthu akuchita ma business zimenezonso ndi zimene zimakhala zopanga drive economy ya dziko. Chifukwa chake priority imakhala imene ya matanki agalimoto kungoti zikumakhala frustrating kuona kuti anthu amakhala mawazo ochuluka kwambiri ndote modekera fuel and then fuel wabwera kumazaona zinthu ngati zimene zikuchitika ndizovuta koma konse ndekuti zikuyenera kuyenda. Nkhani yaikulu ndiyonena kuti machawi afunikira makamaka magazi akuboma uko amene akuyenera kuchita chothekera china chilichonse kuti apange easy situation iyi chifukwa zomwe kubwera kumayimba nyimbo basi kumaloza zala ena ayi akuti akongresi anapanga izi ayi makuti zimenezo zilibe ntchito focus ingokhala yonena kuti pange easy situation pochita zinthu zofunikirazo basi zikatero nkhani kuti yathapo. Anyways nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tifotokoza kunena zona kuti after ndekuti magaye adikira nthawi yayitali pa service station kudikira fuel and then fuel wabwera amwenye ake tondera kubwera ndi makontena zawo oyamba kuthira pamenepo fuel ochuluka zimeneno zinapangisa zoti magaye ahauke osati masewera. Ngati maganizo amene alipo mutifotokoza comment section komanoti kamapereka tilemekezenso maganizo anzathu sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene ya Fox Malawi News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kufikirani mosavuta.